Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Tuan pengerusi majlis yang saya hormati, hadirin dan hadirat, khasnya para pimpinan Albir, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadiran Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat bersua muka pada pagi ini untuk membincangkan perkara yang sangat penting dalam agama. Agama adalah sesuatu yang sangat mustahab dan penting. Dan agama pula lah sesuatu yang wajib kita perbaiki, melebihi dari yang lain-lain. Agama, kita boleh lihat dalam hadis-hadis Nabi, dalam doa-doa Nabi sallallahu alaihi wasallam, antara lain dalam doa pagi dan petang, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita hendaklah senantiasa baca Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Ya Allah, aku mohon agar Engkau selamatkan agamaku, duniaku, ahli keluargaku dan hartaku. Nabi sebut agama dulu. Oleh sebab itu, sebelum kita memperbaiki hal-hal lain, agama mesti kita perbetulkan dulu. Doa Nabi yang lain, Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina. Ya Allah, perbaikilah agama kami, sebab dialah yang akan mengatur segala urusan kami. Baru berikutnya, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna. Dan perbaikilah dunia kami, ya Allah, yang padanya kami menjalani kehidupan. Wa aslih lana akhiratana allati ilaiha ma'aduna. Dan perbaikilah akhirat kami, ya Allah, sebab kepadanya kami semua akan menuju. Semua yang disebut oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam minta kepada Allah agar perbaiki agama dulu. Agama bukan bahasa Melayu, dia bahasa Hindu kuno, Hindu lama, Sanskrit. Kata orang Indonesia, Sanskerta, yang terdiri dari perkataan a dan gama. A maknanya tidak, gama itu kucar-kacir, berselera. Jadi kita bila combine antara a dengan gama, agama, maknanya tidak kucar-kacir, tidak berselera. Makna tidak kucar-kacir boleh tak dengan bahasa lain teratur? Itu sebabnya orang yang beragama ucapannya teratur, cara makannya teratur, cara jalannya teratur.
Agama bukan bahasa Melayu dan juga bukan ugama atau igama yang selalu kita dengar. Nah, agama Islam yang kita anut ini iaitu satu-satunya agama yang Allah redha. Sebagaimana firman Allah ayat 19 dari surat Al-Isra, Ali Imran. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna dina indallahil Islam. Sesungguhnya agama di sisi Allah adalah Islam. Allah tidak terima kalau kita menganut agama bukan Islam. Ayat 85 surah yang sama Ali Imran, wa may yabtaghi ghairal islami dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirah minal khasirin. Siapa mencari agama untuk dianutnya bukan agama Islam, sekali-kali Allah tak akan terima agamanya itu, dan di akhirat dia pasti rugi. Itu sebabnya Allah sebut pada surah yang sama Ali Imran ayat 102, ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Hei orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan janganlah hendaknya kamu mati kecuali sebagai orang yang beragama Islam. Kita laki-laki, betul tak setiap Jumaat kita dengar khatib baca ayat ini? Apalagi kita yang melibatkan diri dengan albir. Albir itu maknanya kebaikan. Allah Subhanahu wa taala sebut ciri-ciri albir, iman pada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib walakinnal birra man amana billahi wal yaumil akhir. Kebaikan itu bukanlah kamu menghadap wajahmu ke timur atau ke barat. Kebaikan itu bukan terletak pada kamu menghadap wajahmu ke timur atau ke barat. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Hadirin dan hadirat, asbabun nuzul, sebab turun ayat itu karena ada perpindahan kiblat dari Masjidil Aqsa ke Kaabah yang ada di Mekah. Turun ayat itu ketika adanya perubahan menghadap arah kiblat. Setelah diwajibkan melaksanakan ibadat salat di Mekah sempena Isra' Mi'raj, semuanya menghadap ke Baitul Maqdis, Masjidil Aqsa. Setahun kemudian baginda pindah ke Madinah. Madinah terletak di antara Mekah dengan Palestin. Ketika berada di Madinah, bila menghadap ke atas, ke arah Masjidil Aqsa, berarti membelakangi Kaabah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam setiap hari mohon agar Allah Subhanahu wa taala rubah arah kiblat dari Masjidil Aqsa ke Kaabah yang ada di Mekah. Ustaz dia mengganggu. Okey ni Ustaz. Silakan. Saya kasi bateri saya kong. Okey. Bila mengganggu tak kosong. Terima kasih. Hadirin
dan hadirat yang saya hormati, 16 bulan lamanya 16 bulan lamanya di Madinah, Nabi dan orang-orang beriman menghadap Masjidil Aqsa. Pada masa yang sama bermakna membelakangi Kaabah. 16 bulan atau setahun 4 bulan turun ayat tadi supaya menghadap ke arah kiblat yang ada di Mekah. Ini sejarah. Kapan Ustaz? Saya Okey. Hadirin dan hadirat yang saya hormati, begitu adanya perubahan arah kiblat, muncul ketika itu 3 golongan. Berapa golongan? 3. Golongan pertama, golongan musyrikun, orang-orang penyembah berhala Mekah. Orang-orang kafir. Kata mereka, khasnya orang Mekah, coba lihat Muhammad sekarang sedang mengharap ke arah Kaabah kita. Yang ketika itu Kaabah penuh dengan berhala. 360 berhala di sekitar Kaabah yang mereka sembah. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pula disuruh oleh Allah agar merubah dari arah kiblat Masjidil Aqsa ke Kaabah yang ada di Mekah. Musyrikin Mekah happy. Abu Jahal, Abu Lahab gembira sungguh. Muhammad, kata mereka, tak lama lagi akan ikut agama kita. Itu kata orang-orang kafir. Yang kedua, golongan munafiqun. Mereka memeluk Islam di Madinah. Kan ketua munafik Madinah namanya Abdullah bin Ubay. Bukan Abdullah Yasin ya. Namanya Abdullah juga itu. Hebat namanya. Dia ketua munafik. Dia coba mempertikaikan. Coba lihat Muhammad dulu kita disuruh menghadap Palestin, Masjidil Aqsa. Sekarang kita disuruh pula menghadap ke arah Mekah. Kita tak tahu esok lusa kita disuruh menghadap ke mana pula. Begitu sifat orang munafik. Tak puas hati. Berbeza dengan golongan yang ketiga. Ini mukminun hakiki. Kata mereka, ya Rasulullah, ke arah mana saja kau suruh kami menghadap, sami'na wa ata'na. Lihat. Sempena itulah turun ayat tadi. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibalal masyriqi wal maghrib. Bukan namanya bir, kebaikan, kamu menghadap ke timur atau ke barat. Bukan di situ letaknya kebaikan. Walakinnal birra man amana billah. Tapi albir sebenarnya mereka yang beriman pada Allah. Apa yang Allah cakap, sami'na wa ata'na. Mudah-mudahan albir di Melaka ini punya sifat itu. Nah, bila dikaitkan albir ini, pertama sekali syaratnya adalah iman pada Allah. Islam seseorang tak akan sempurna bila tidak diawali dengan iman kepada Allah. Inilah rahasianya mengapa adanya hakikat 2 kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Terus terang saja hadirin dan hadirat, pembelajaran Islam di Nusantara, Indonesia, Singapura, Brunei, termasuk Malaysia, Selatan Thailand, pembelajaran Islam bermula tidak dengan 2 kalimah syahadat. Maksud Ustaz, pembelajaran mendalami Islam itu tidak bermula dari 2 kalimah syahadat, tapi pada umumnya bermula dengan ibadah. Tanyalah umat Islam Nusantara, berapa rukun salat, berapa syarat sah salat, apa perkara yang boleh membatalkan salat. Betul tak? Pada umumnya tahu. Pada umumnya tahu. Apa rukun, syarat, perkara yang membatalkan puasa, zakat, haji, umrah. Tapi bila ditanya apa dia rukun 2 kalimah syahadat, ada berapa rukun la ilaha illallah, ada berapa rukun Muhammadur Rasulullah, apa syarat la ilaha illallah, apa syarat Muhammadur Rasulullah, dan apa perkara yang boleh membatalkan 2 kalimah syahadat. Pada umumnya mereka kabur, kecuali orang-orang yang dirahmati Allah. Kita tidak boleh salahkan orang awam, karena begitulah pembelajaran Islam di Nusantara bermula dari ibadat, bukan dari akidah. Betul tak? Setuju atau tak setuju, Ustaz punya pandangan seperti itu. Itu sebabnya kalau tadi disebut Ustaz sudah tulis lebih kurang 50 buku agama, buku ini buku pertama Ustaz tulis. Bila ditanya apa sebab Pak Ustaz, hadirin dan hadirat, ibadah salat bermula sejak hari pertama Nabi diangkat menjadi Rasul ke, atau setelah, atau sempena Isra' Mi'raj? Sempena Isra' Mi'raj. Berapa lama atau bila Isra' Mi'raj itu terjadi? Setahun sebelum hijrah. Betul tak? Kalau Nabi berada di Mekah 13 tahun dan Nabi berada di Madinah 10 tahun, semua dakwah Nabi dalam hidupnya 23 tahun. Diangkat jadi Rasul umur 40, meninggal umur 63. Tiga belas tahun di Mekah. Setahun sebelum hijrah, Isra' Mi'raj. Melalui Isra' Mi'raj ada kewajiban salat. Puasa, zakat, haji, umrah diwajibkan ketika Nabi di Madinah. Pertanyaan, apa yang Nabi buat 12 tahun pertama? Salat, puasa, zakat, haji belum ada. Apa yang Nabi tanamkan di jiwa para sahabat? Akidah. Kata lain, betul tak 2 kalimah syahadat? Nabi mantapkan. Itu sebabnya minta maaf kalau Ustaz katakan bahawa Kenapa dia jadi macam ni? tak apa. Itu sebabnya Ustaz berani mengatakan pembelajaran Islam di Nusantara tidak sebagaimana manhaj, cara Nabi mengajar para sahabat. Kita tak usah salahkan orang awam, tapi sebenarnya kesalahan itu banyak daripada para pendakwah, para ulama. Pergilah di mana-mana toko buku agama, buku tentang salat, puasa, zakat, haji, tapi akidah betul tak jarang-jarang kita jumpa.
Itu sebabnya Ustaz juga berusaha untuk memantapkan akidah. Selain buku Hakikat Dua Kalimah Syahadat dan lawan tauhid ini adalah syirik. Ini nanti kita akan bahas pada sesi yang kedua. Ustaz juga sudah tulis 3 jilid buku Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah. Jilid 1, 2 dan 3. Dan akidah tak akan mungkin dapat mantap bila kita tidak belajar tafsir Al-Quran. Sebab akidah maknanya keyakinan tanpa ragu. Betul tak Al-Quranul Karim itu semuanya benar dan tak ada yang boleh diragukan? Itu sebabnya awal-awal Quran Allah dah sebut. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah kitab Al-Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang-orang yang bertakwa. La raiba maknanya tidak ada satu jenis ragu pun. Boleh tak dengan kata lain, semua kandungan Quran dari awal hingga akhir adalah meyakinkan? Itulah dia akidah. Akidah itu yakin. Dan untuk membuktikan sekali lagi bahawa persoalan akidah ini adalah persoalan nomor 1, ketika Allah menyebut ciri-ciri muttaqin, orang yang bertakwa, tolong ikuti, alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Orang-orang yang bertakwa itu adalah orang yang beriman terhadap yang ghaib. Pertama sekali Allah yang maha ghaib. Syurga, neraka, titian siratal mustaqim, malaikat. Betul tak itu semua ghaib? Itu lambang akidah. Baru wa yuqimuna salah. Betul tak? Urutan salat itu sebagaimana urutan dalam rukun Islam, iaitu rukun yang kedua. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Mereka nafkahkan, itu termasuk zakat, wakaf dan lain-lain. Itu sebabnya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, tolong ikuti, ibda'u bima bada Allahu bihi. Kamu dahulukanlah sebagaimana yang Allah telah dahulukan. Betul tak? Ciri-ciri orang yang bertakwa, Allah dahulukan akidah dulu baru salat. Yes. Kita tak boleh buat terbalik. Idza qumtum ila salah, bila kamu akan mendirikan salat, hendaklah kamu beruduk dulu dengan membasuh muka, kemudian tangan hingga ke siku, kemudian sapu kepala, kemudian kaki. Boleh tak kita buat terbalik? Tak boleh. Kalau kita basuh tangan dulu kemudian baru muka, tak sah uduk kita dan tak sah salat kita. Itu maksudnya, mulailah sebagaimana yang Allah telah mulai. Itu sebabnya Ustaz ada satu buku yang namanya Khuz. Tolong ikuti. Khuz aqidataka minal Qur'an. Ambillah akidahmu dari Al-Quran. Sebab semuanya yang ada dalam Quran adalah benar belaka. Hadirin dan hadirat, Ustaz sengaja bawa buku ini bukanlah nak baca satu demi satu, cuma nak sebut secara umum. Sila baca nanti di rumah masing-masing. Kemudian mengapa dua kalimah syahadat itu diawali dengan asyhadu? Asyhadu maknanya aku bersaksi. Aku naik saksi, kata orang Melayu. Coba tanya balik, apa makna aku bersaksi?
kabur lagi. Apa makna aku naik saksi? Mungkin lebih mudah bagi orang-orang Melayu menjawab apa makna aku naik taksi. Naik saksi apa ya? Nah, karena dia bahasa Arab, asyhadu ini bahasa Arab. Aku bersaksi. Dalam bahasa Arab ada 5 makna asyhadu. Kita mesti kembali kepada, semuanya Ustaz dah tulis di sini. Makna asyhadu yang pertama iaitu a'tarifu. Aku iktiraf. Makna asyhadu kedua, a'lamu. Aku benar-benar mempunyai ilmu. Makna asyhadu yang ketiga, a'taqidu. Aku berkeyakinan. A'tarifu, a'lamu, a'taqidu. Makna selanjutnya asyhadu iaitu dengan makna ubayyinu. Aku nyatakan dalam tindak tanduk harianku. Itu sebabnya makna panjang asyhadu alla ilaha illallah. Aku iktiraf. Aku mengakui. Aku benar-benar punya ilmu. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Oleh sebab itu aku mesti nyatakan dalam tindak tanduk harianku dengan melaksanakan perintah Allah dan menjauhi larangannya. Itu makna panjangnya. Wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Aku iktiraf Muhammad Rasulullah. Aku mengakui, aku meyakini, aku benar-benar punya ilmu bahawa Muhammad Rasulullah, dan selanjutnya aku nyatakan pengiktirafanku, keyakinanku, ilmuku itu dalam tindak tanduk harianku, iaitu buat sunnah Nabi, jauhi larangan Nabi. Itu makna panjang asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Oleh sebab itu rukun 2 kalimah syahadat ada 3. Tolong ikuti. An-nutqu bil lisan wa tasdiqu bil qalbi wal amal bil arkan. Aku sebut dengan lidah asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammad Rasulullah. Yang kedua, aku benarkan dengan hati tanpa ragu hanya Allah yang wajib disembah, Muhammad adalah Rasulullah. Dan selanjutnya, aku nyatakan dalam tindak tanduk harianku, taat suruhan Allah, suruhan Rasul, jauhi larangan Allah, jauhi larangan Rasul. Itu rukun 2 kalimah syahadat. Oleh sebab itu, fasih macam mana pun kita mengucap 2 kalimah syahadat, kita benarkan dengan hati tanpa ragu. Tapi suruhan Allah dalam Quran, suruhan Nabi kita tak buat. Larangan Allah dalam Quran, larangan Nabi dalam hadis kita langgar. Wajar tak kita dikatakan mukmin hakiki atau munafik? Lebih kepada munafik. Yang dalam bahasa Melayu kan disebut cakap tak serupa bikin. Ini yang kami dari Gasma ingin perluaskan pemahaman ini. Ekoran dari pemahaman ini kurang jelas. Setuju tak kalau Ustaz katakan ada umat Islam di Nusantara ini tidak tinggal salat? Selain salat fardu juga banyak buat salat wajib, salat sunat. Bukan saja puasa Ramadan, juga puasa Senin, Kamis, Hari Putih, Arafah, Ashura, zakat, haji, umrah berkali-kali. Terdapat tak dalam masyarakat bahawa mereka juga percaya kepada ramalan bumi? Bukankah itu syirik? Tidak heran, karena selama ini pemahaman tentang 2 kalimah syahadat tak begitu ditekankan. Ini nanti kita akan bahas tentang
bahaya syirik. Kamu pasti termasuk orang-orang yang rugi. Walau haji dah 20 kali, walau umrah dah 50 kali, walau salatnya tak tinggal, gara-gara syirik hancur musnah. Bukan ustaz yang cakap, Allah yang cakap. Masih lagi pakai tangkal, masih lagi beranggapan angka-angka tertentu bahawa sial, percaya kepada kenan, kamu bila hamil jangan buat ini, nanti anak akan cacat. Semua itu syirik. Syirik. Inna tiarata syirkun. Tiarah itu syirik. Tiarah ni termasuklah percaya bila buat sesuatu ketika hamil, nanti baby akan cacat. Itu tiarah. Nabi yang cakap inna tiarata syirkun. Orang awam banyak tak tahu, wajar-wajar saja. Karena penekanan ke arah itu kurang. Betul tak? Di situ kami yang belajar wajib menyampaikan. Ustaz tertarik Melaka Kota Ilmu. Masya Allah. Bagus. Sebagaimana ada istilah di Kuala Lumpur, Selangor, Bangi Bandar Ilmu. Islam agama ilmu, bukan agama nenek moyang, bukan. Agama ilmu. Islam agama yakin, bukan agama agak-agak. Kalau kita ingin terhindar daripada kesesatan atau kebatilan, ikut Quran, ikut sunnah. Tolong ikuti sabda Nabi. Taraktu fikum amraini in amsaktum bihima lam tadillu abada. Al-Quran wa sunnati. Aku tinggalkan untukmu, wahai umat, dua perkara. Selagi kamu berpegang teguh, kamu tidak akan sesat selama-lamanya. Sudahlah, gunakan lam yang maknanya huruf penafian abadi, ditambah pula abada. Sekali-kali tak mungkin kamu akan sesat. Bila kamu berpegang teguh kepada kedua-duanya. Apa yang dua itu? Quran dan sunnah. Quran kita dah sebut tadi. Zalikal kitabul la raiba fi. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, betul tak perkataannya adalah wahyu? Tolong ikuti ayat 3 dan 4 dari surat An-Najmi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tidaklah Nabi Muhammad itu bercakap berdasarkan hawa nafsunya, tapi semua percakapan Nabi adalah wahyu. Betul tak Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah insan biasa tetapi ada kelebihan, iaitu beliau terima wahyu. Hakikat ini disebut sendiri oleh Allah pada ayat terakhir dari surat Al-Kahfi, ayat 110 Al-Kahfi. Tolong ikuti. Qul innama ana basharum mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Katakan, hai Muhammad, kepada umatmu, aku manusia biasa seperti kamu. Aku bukan malaikat, aku bukan jin. Aku manusia biasa. Kamu makan, aku juga makan. Kamu kahwin, aku juga kahwin. Kamu punya zuriat, anak cucu, aku juga punya anak cucu.
Kamu sakit, aku juga sakit. Kamu mati, aku juga wafat. Sama tak? Sama, exactly. Yuha ilayya, hanya saja beza aku dengan kamu, kepadaku diturunkan wahyu. Itu saja bezanya. Namun demikian, jangan keterlaluan menyanjung dan memuji Nabi sebagaimana sanjungan orang Yahudi dan Nasrani. Annama ilahukum ilahun wahid. Walaupun aku terima wahyu, Tuhanmu tetap Allah yang Maha Esa. Allah cantiknya. Pendek tapi padat maknanya. Kata satu ulama, kalau kamu akan tidur dan ingin bangun tepat pada masanya, jam 4:30 pagi umpamanya, baca ayat itu 3 kali sebelum tidur. Niatkan jam berapa akan bangun. InsyaAllah kita akan bangun dengan izin Allah pada waktu itu. Ini bukan hadis Nabi ya. Ini amalan para ulama. Ustaz sudah coba. Betul. Subhanallah. Tapi kalau ada alam, pasang juga alam lah. Ingin bangun jam 5, 1 minit sebelum jam 5 dah terbangun, baru alam bunyi. Kita boleh percaya, boleh tidaklah, tapi itu amalan setengah-setengah ulama. Ditulis dalam buku mereka yang Ustaz pernah baca. Iaitu ayat berapa tadi? 110 dari surat Al-Kahfi. Cuma tidak sepenuhnya. Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilai annama ilahukum ilahun wahid. Sampai situ saja. Sebab kerana ada sambungannya lagi. Faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yusyrik bi ibadati rabbih ahada. Baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam walaupun manusia biasa, tapi beliau ada tak mendapat gelaran maksum? Maksum. Apa makna maksum? Terpelihara daripada dosa. Malah maksumnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bukan hanya terpelihara daripada salah, dosa, bukan. Baginda ada keistimewaan maksum kedua yang tak ada pada nabi lain. Baginda tidak boleh dibunuh. Orang tak bunuh, tak boleh. Apa sebab? Baginda Rasul terakhir. Beliau hanya boleh mati bila ajaran Islam itu sudah sempurna. Betul tak? Sebab tak ada Rasul lain lagi. Ada tak Rasul-Rasul atau Nabi-Nabi yang dibunuh oleh Yahudi? Ada 2 beranak, Zakaria dan Yahya. Berarti Nabi Muhammad, kata ulama akidah, maksumnya bukan saja tidak pernah buat salah, tapi juga baginda tidak boleh dibunuh. Tak boleh mati sebelum masanya. Allahumma salli ala Muhammad. Itu sebabnya kan ada ayat 2 dari surat 2 ke 3 Ustaz, Al-Maidah. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. 3. Ayat 3, bukan ayat 2. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi kalau kita isytiharkan Melaka adalah kota ilmu, kita perlu tahu juga apa itu ilmu. Ilmu mana yang kita patut miliki?
Coba dengar kata-kata para sahabat salafus salih. Tolong ikuti. Al-ilmu ma qala Allah wa ma qala Rasul. Ilmu yang sebenar-benar ilmu ialah apa yang Allah firmankan dan apa yang Rasul sabdakan. Betul tak? Lagi-lagi kembali pada Quran dan Sunnah. Yes. Ibu-ibu dan bapa sekalian, kalau kita kagum, hormat, respect kepada orang yang mengarang kitab bergelar profesor, doktor dan menunjukkan mereka hebat tak? Sebagai contohlah untuk Asia Tenggara ini, betul tak kita cukup kagum dengan tulisan Profesor Hamka, Allah yarham. Selain sastrawan juga agamawan juga, Masya Allah. Karena apa? Penulisnya itu orang hebat. Begitu sikap kita. Tapi maaf cakap, tidak ada arti ilmu Pak Hamka dibanding dengan ilmu Allah. Tak berarti ilmu Pak Hamka berbanding ilmu Rasulullah. Mengapa kita tidak respect terhadap Quran dan Sunnah Nabi? Why? Betul tak secara logiknya? Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surat Yunus ayat 27-28 5758. Maaf. Terima kasih. 5758. Tolong ikuti. Ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatum min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Hei sekalian manusia, telah datang kepadamu nasihat dari Tuhanmu, pengajaran dari Tuhanmu. Kata ulama tafsir, maksudnya pengajaran dari Tuhanmu itu Quran. Betul tak? Dalam Quran penuh dengan pengajaran. Bukan hanya itu. Wa shifaa'un lima fis sudur. Dia adalah penawar, obat apa yang ada dalam hatimu. Hasad, dengki, ria, ujub, takabur, syirik. Obatnya Quran. Wa hudan wa rahmatul lil mu'minin. Dia adalah petunjuk dan rahmat untuk orang-orang yang beriman. Beruntung tak kita bila ada Quran? Yes. Dia mau'izah, nasihat, dia syifa, dia hudan, hidayah, dia rahmat. Lalu apa kata Allah suruh Nabi Muhammad sampaikan pada kita? Sambungan ayat 58. Tolong ikuti. Qul bifadlillahi wa birahmatih fabidzalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Katakan hai Muhammad kepada umatmu, dengan Al-Quran dan kesukaan kita mempelajari Al-Quran, dengan dua nikmat itu hendaklah kamu bergembira. Falyafrahu. Allah yang suruh supaya kita gembira. Bukan saja sekedar memiliki Quran, tapi suka mendalami Al-Quran. Setuju tak kalau Ustaz katakan sungguh banyak orang yang mempunyai Al-Quran? Kadang-kadang bila haji umrah beli Quran yang mahal-mahal, tapi letak di almari saja.
Kalau baca pun bulan Ramadan, habis Ramadan masuk lagi almari, bye-bye, jumpa lagi, Ramadan akan datang. No, bukan itu. Qul bifadlillahi wa birahmatih. Setengah tafsir mengatakan, selain memiliki Al-Quran, kita gemar mempelajari Al-Quran. Untuk itu kamu hendaklah bergembira. Lalu apa kata Allah pada penghujung ayat? Wa huwa khairum mimma yajma'un. Huwa khairum mimma yajma'un. Itu adalah lebih baik bagimu dari apa saja yang kamu kumpulkan. Betul tak kegemaran manusia biasanya kumpul harta, kumpul rumah, kumpul dusun, kebun, kumpul kereta, kumpul macam-macam kumpul lah. Kumpul isteri. Boleh ya. Tapi jangan kumpul suami tau. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz dengan memiliki Quran dan memahami kandungannya untuk dijadikan panduan, better, khairun itu maknanya better, lebih baik dari apa yang kamu kumpulkan. Jawabannya senang saja. Semua yang kita kumpulkan, kita tinggalkan bila kita mati. Tapi Quran akan kita bawa sampai ke dalam alam kubur. Sampai di akhirat. Quran akan berkata, ya Allah, orang inilah yang mempelajari aku, memahami aku, mengamalkannya dan menyampaikan pada orang lain. Izinkan aku, ya Allah, kata Quran, untuk memberi syafaat kepada orang ini. Itu dia rahasianya. Betul tak? Kereta, rumah, pangkat, dusun, semua kita tinggalkan bila mati. Yes. Tinggalkan isteri, tinggalkan suami, tinggalkan anak cucu. Semua. Itu yang kita kumpulkan dan kita beria-ia sangat. Tapi Quran kita abaikan. Minta maaf, Ustaz tidak tuduh semua macam itu. Tapi majoriti macam itu. Ini belum lagi kita bercakap. Kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Kewajiban kita terhadap Al-Quran ada 5. Tolong ikuti. Al-imanu bihi. Tilawatuhu. Wal fahmu bihi. Wal amalu bihi. Wa tablighuhu ilal akharin. Kewajiban pertama kita terhadap Quran adalah beriman pada Quran. Ia adalah kalamullah yang Allah turunkan melalui malaikat Jibril kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan dia tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Dalam bahasa Arab, itu semua definisi Al-Quran. Dia adalah wahyu Allah, perkataan Allah disampaikan kepada Rasul terakhir dalam bahasa Arab, dan dia tidak boleh dipalsukan hingga kiamat. Tolong ikuti ayat 9 dari surat Al-Hujr. Inna nahnu nazzalna dzikr wa inna lahu lahafizun. Sesungguhnya kamilah yang menurunkan Al-Quran dan sesungguhnya kami pula lah yang akan memeliharanya. Betul tak Quran berbeza dengan kitab-kitab langit sebelumnya, Taurat dan Injil? Betul tak? Apa antara bezanya? Yes, Taurat dan Injil selain Quran tidak ada jaminan. Itu sebabnya betul tak Taurat Injil hari ini tidak yang original. Palsu. Mereka mendakwa Tuhan itu 3. Tuhan Bapa, Tuhan Anak, Rohul Kudus. Quran pula menyebut lam yalid wa lam yulad. Mana yang betul? Lam yalid wa lam yulad. Itu sebabnya Allah sebut Quran ini muhaimin. Apa namanya? Muhaimin.
Muhaimin ni maknanya kayu pengukur, standard. Bila kamu dengar mana-mana agama bercakap, kamu padankan dengan Al-Quran. Bila Quran kata tak macam itu, Quran yang betul, yang itu tak betul. Termasuk tak pahaman Trinity? Quran menyebut at-tatslitsu syirkun. Pahaman Trinity itu syirik. Yang betul Quran. Bapa-bapa dan ibu-ibu, beruntung tak kita mempunyai Al-Quran? Yes. Bukan hanya mempunyai, tapi pelajari. Itu sebabnya kewajiban yang kedua setelah iman, tilawatuhu. Apa makna tilawah? Baca. Cuba ada makna tersirat dalam tilawah. Berbeza dengan qiraah. Qiraah baca juga, iqra, baca. Tapi utlu, tilawah, dia membawa makna selain baca, awak mesti ikut. Beza dengan baca surat khabar. Betul tak kita baca surat khabar, itu qiraah. Kita ada hak tak untuk percaya atau tidak apa yang ditulis dalam surat khabar? Buku-buku resipi, ibu-ibu bila nak buat kuih ke, nak buat apa sajalah, kita ikut. Tapi ada kata kadang-kadang kita tak ikut, betul? Sebab suami kita kencing manis. Disuruh pula dalam buku resipi 5 sudu gula pasir. Kita mungkin ambil 1 sudu gula pasir saja. Ada hak tak kita? Yes, itu namanya qiraah. Kalau tilawah, dia punya definisi, awak baca, awak wajib laksanakan, awak wajib percaya. Itu tilawah. Begitu kata Dr. Ahmad Asrar, seorang ulama Pakistan, dalam bukunya Madza yajibu 'alal muslimin tijahal Quran? Apakah kewajiban orang Islam terhadap Al-Quran? Dah berapa tadi? 2. Pertama apa tadi? Iman. Yang kedua, baca, tilawah. Yang ketiga, belum cukup. Ada 3 lagi yang belum kita laksanakan. Tolong ikuti al-fahmu bihi. Faham Al-Quran. Bapa-bapa dan ibu-ibu, mengapa ada kewajiban yang ketiga? Senang saja jawabannya. Quran diturunkan untuk dibaca atau untuk dijadikan pedoman? Macam mana nak jadikan pedoman bila kita baca kita tak faham? Betul tak? Ustaz tidak bermaksud nak memperkecil atau menghina, merendahkan kita yang tak faham. Tapi anggaplah macam daurah-daurah seperti ini sekedar memberi motivasi, memberi semangat. Mari kita. Tak ada istilah terlambat tu, tak ada. Betul tak ada istilah better late than never? Betul tak? Better late than never. Lebih baik terlambat daripada tak sama sekali. Apalagi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, tolong ikuti, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan nasibmu setelah kamu mati adalah amal yang terakhir. Amal yang terakhir. Bukan amal dulu-dulu. Terakhir. Kita dapat husnul khatimah ke? Mati dalam iman yang baik, amal saleh, itu yang jadi ukuran. Oleh sebab itu, Ustaz alhamdulillah sudah tulis 18 juzuk kitab tafsir yang Ustaz namakan Tafsir Al-Furqan. Selain memahami hakikat 2 kalimah syahadat, Al-Quran perlu tak kita fahami? Yes, itu dia kewajiban yang ketiga. Setelah faham baru tolong ikuti al-amalu bihi. Mengamalkannya dalam kehidupan sehari-hari.
Untuk jadi insan yang bertakwa, susah kalau kita tidak jadikan Quran sebagai pedoman. Betul tak itu disebut oleh Allah pada awal-awal Quran? Zalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin. Inilah Quran, tidak ada sedikit pun keraguan di dalamnya, pedoman bagi orang yang bertakwa. Takwa menurut definisi Sayyidina Ali, tolong ikuti, al-imtithalu bil awamir wal ijtinabu bin nawahi. Takwa adalah kamu buat apa yang Allah suruh dan kamu jauhi apa yang Allah larang. Macam mana kita tak buat apa yang Allah suruh, jauhi apa yang Allah larang bila Quran itu kita tak faham? Minta maaf sekali lagi, bukan bermaksud tak merendah-rendahkan, tapi anggaplah ini sebagai pembangkit semangat. Tak ada istilah terlambat, tak ada. Itu sebabnya sebelum terlupa, ibu-ibu dan bapa sekalian, boleh ikuti Ustaz punya kuliah online setiap hari. Nanti Ustaz akan bagi alamatnya. Kecuali hari Sabtu. Hari Sabtu hari ini. Itu sebab boleh datang ke sini. Esok sudah ada kuliah subuhnya, kuliah duhanya, semuanya online. Kalau boleh, jadikan anggota dalam grup yang Ustaz bimbing lagi bagus. Kalau bersedialah, kami boleh grup sebagaimana Ustaz bawa baru balik dari Sabah. Ustaz buat Udai Sabah. Semua orang-orang Sabah sana yang sunnah-sunnah ikut. Dan mereka, ini saudara Firdaus yang tukang buat jadual setiap minggu, buat ini. Dan setiap ceramah kita masukkan sebagai YouTube dalam grup. Kita tak dapat ikut pada masanya pun tak mengapa. Kita boleh dengar balik. Itu saja caranya. Bila kita bercakap tentang ilmu ini, betul tak? Quran adalah ilmu yang paling tinggi. Kalau ditanya mengapa? Allah tak pernah salah. Cakap Allah semuanya benar. Dari sisi lain, ibu-ibu dan bapa sekalian, musuh kita betul tak syaitan? Betul tak? Sehingga Allah sebut dalam Al-Quran, syaitan itu bukan sekadar adu, musuh. Tapi Allah ikuti dengan aduwwum mubin, musuh yang nyata-nyata. Allah berfirman pada ayat 208 dari surat Al-Baqarah. Tolong ikuti. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fisilmi kafah wala tattabi'u khutuwati syaitan innahu lakum aduwwum mubin. Hei orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara menyeluruh. Jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan, karena syaitan itu musuhmu yang nyata-nyata. Itu sebabnya kata Said Qutb dalam tafsirnya Fi Zilalil Quran, berdasarkan ayat itu manusia ada dua jenis saja. Ada dua jenis saja. Ustaz ulang terjemahannya. Orang-orang yang beriman, masuklah kamu ke dalam Islam secara komprehensif, menyeluruh, syumul. Jangan kamu ikut langkah-langkah syaitan. Itu sebabnya kata Said Qutb, manusia ini terbagi dua saja. Sama ada mereka tu Islam atau bukan Islam. Dengan bahasa lain, yang satu namanya Abdullah. Apa makna Abdullah? Hamba Allah, taat pada Allah, patuh pada Allah. Dan satu lagi namanya Abdul Syaitan, hamba syaitan. Bukan menyembah syaitan, maknanya ikut rayuan syaitan.
Bapa-bapa dan ibu-ibu tahu tak apa makna syaitan? Syaitan diambil dari kata syatana. Syatana maknanya ba'uda. Ba'uda maknanya jauh. Itu sebabnya kata ulama akidah, syaitan dinamakan syaitan karena makna syaitan, tolong ikuti, ba'idun anil haq. Segala yang ingin menjauhkan kita dari kebenaran, syaitan lah itu. Dan al-haq pula datangnya dari mana? Daripada Allah. Tolong ikuti ayat 147 Al-Baqarah. Al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Kebenaran segala yang datang daripada Allah. Oleh sebab itu jangan sekali-kali kamu ragu-ragu lagi. Itu sebabnya kalau kita ingin bebas dari kerugian, betul tak satu di antaranya dalam surat Wal Asri, wa tawasaw bil haq. Betul tak? Innal insana lafi khusrin, seluruh manusia dalam kerugian kecuali illal ladzina amanu, mereka yang beriman, wa amilus salihati, mereka yang beramal saleh. Apa yang diimaninya diamalkannya untuk diri sendiri. Tak cukup. Kita mesti berdakwah. Dakwah ini wa tawasaw bil haq, sampaikan kebenaran, amar ma'ruf nahi mungkar. Seperti yang ustaz sampaikan sekarang ni, boleh tak ustaz namakan wa tawasaw bil haq? Cuma bila kebenaran kita sampaikan, orang suka ada, orang benci pun ada. Betul tak? Di situ perlunya wa tawasaw bis sabri. Sabar. Sabar. Itu sebabnya tidak cukup hanya ada iman, tapi mesti diikuti dengan amal saleh. Sudah ada amal saleh, mesti berdakwah. Wa tawasaw bil haq. Itu sebabnya bapa-bapa dan ibu-ibu, bila ada penceramah, ceramah, hanya ikut akal saja, ayat Quran tak dibawa, hadis Nabi tak dibawa, tolong jangan buang masa. Islam agama ilmu. Rujukan referensi Islam paling utama Quran dan Sunnah. Lalu dalam berdakwah, ini satu ayat Quran tak dibawa, satu hadis Nabi tak dibawa. Bagi ustaz, tak payahlah kita ikut ilmu-ilmu macam itu. Walaupun yang bercakap itu kiai, walaupun yang bercakap itu habib, walaupun yang bercakap itu, sebab Islam agama Allah yang Allah suruh Nabi Muhammad sampaikan. Betul tak referensi utama adalah Quran dan Sunnah? Yes. Itulah dia sebenarnya kandungan dua kalimah syahadat. Jadi sekali lagi, kewajiban kita terhadap Quran ada 5. Pertama, iman. Yang kedua, baca. Yang ketiga, faham. Yang keempat, amalkan. Yang kelima, sebarkan. Sebarkan. Coba lihat kondisi hari ini tentang penjajahan yang dilakukan oleh Israel terhadap Palestin. Betul tak? Negeri Palestin itu dulu besar, sekarang tinggal kecil. Ia bukan isu kemanusiaan sahaja, bukan. Perlu lawan tak? Perlu lawan tak Zionisme? Bukan perlu saja, wajib. Apalagi yang dijajah itu saudara kita seagama, orang-orang Palestin. Palestin yang dulu begitu besar, kan tinggal sedikit saja tinggal. Kan lebih cenderung kepada penjajahan. Dibantu pula itu oleh kuasa-kuasa besar. Bagaimana perasaan kita orang-orang Islam? Perlu tak
bantu mereka, wajib bantu mereka. Coba dengar. Kalau kita betul-betul faham Al-Quran. Ayat 10 dari surat Al-Hujurat. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu bersaudara. Kalau kita faham kaedah bahasa Arab, innama ini dia dipanggil dengan adatun lil hasr, huruf untuk menyatakan hanya senya, sesungguhnya, hanya senya. Penggunaan innama ini bila terhadap dua perkara, bila tak ada satu, maka tak ada satu yang lagi. Ustaz buat contoh. Tolong ikuti. Innamal a'malu bin niyat. Sesungguhnya amal itu diterima berdasarkan niat. Amal kita diterima tak kalau tak ada niat? Tak diterima. Wa innama likum ri'im ma nawa. Sesungguhnya bagi seseorang terhadap apa yang dia niatkan. Ada kaitan tak niat dengan amal? Kalau ingin menjadi amal saleh dan layak mendapat ganjaran pahala, ada tak? Yes. Antara amal dengan niat tak boleh dipisahkan. Itu sebabnya digunakan istilah innama. Macam tadi juga, innamal a'mal bil khawatim. Sesungguhnya amal yang paling menentukan kejayaanmu nanti adalah amal yang terakhir. Ada kaitan tak amal terakhir itu dengan kejayaan kita nanti setelah kita mati? Ibu-ibu dan bapa sekalian, kita kena ingat, kita dicipta oleh Allah untuk hidup sementara atau selama-lamanya? Jawapan selama-lamanya itu yang betul, bukan sementara. Tolong ikuti kata para sahabat. Innamal Tolong ikuti. Khuliqal insanu lil abad walakinnahum yantaqiluna min darin ila dar. Manusia dicipta oleh Allah untuk hidup kekal abadi selama-lamanya. Hanya saja mereka mesti pindah dari satu alam ke alam berikutnya. Bukan sementara. Kalau kita tambah dunia, kita hidup di dunia sementara, boleh. Karena ada kata dunia. Tapi sebenarnya manusia dicipta oleh Allah untuk hidup selama-lamanya. Cuma mereka mesti pindah dari satu alam ke alam berikutnya. Ada 5 alam yang mesti kita lalui. Alam roh, alam rahim, alam dunia. Kita akan mati, masuk alam keempat, alam barzakh. Terjadinya kiamat, kita akan bangkit dari kubur, alam akhirat. Bila berakhirnya? Kebahagiaan yang sebenarnya atau sebaliknya, siksaan sebenarnya di mana? Tidak di alam roh, tidak di alam rahim, juga bukan di alam dunia, bukan. Tapi di alam setelah kita mati. Betul tak di alam kubur ada nikmat dan ada azab? Betul tak di akhirat nanti ada syurga, ada neraka? Yes, itu dia azab yang sebenar, susah yang sebenar, nikmat yang sebenar setelah kita mati. Itu sebabnya Allah katakan, hai Muhammad, dengan memiliki Al-Quran dan rajin memahami Al-Quran dan mengamalkannya, hendaklah mereka bergembira. Itu adalah lebih baik dari apa yang mereka himpunkan. Boleh kita relatekan ke situ? Yes, itu dia. Jadi berbalik kepada persoalan, Allah Subhanahu wa taala kaitkan antara iman dengan persaudaraan dengan innama. Tolong ikuti sekali lagi, innamal mu'minuna ikhwah.
Sesungguhnya orang beriman itu adalah bersaudara. Maknanya, bila ada iman tapi tidak ada sifat persaudaraan, maknanya imannya tak ada. Itu sebabnya dia diikat dengan innama. Itu sebabnya juga bukan namanya persaudaraan apabila tidak ada iman. Antara iman dengan persaudaraan dua yang tak boleh pisah. Itu satu. Dari sudut yang kedua pula, bahasa Arab, saudara itu akhun. Apa dia? Brother, akhun. Persaudaraan, brotherhood, persaudaraan. Tapi jamak dalam bahasa Arab untuk akhun ada dua. Tolong ikuti, ikhwanun, ikhwatun. Ada perbezaan. Lihat cantiknya bahasa Arab. Ikhwanun, persaudaraan, barangkali karena sesuku, sebangsa, sekampung. Oh, dia saudara saya. Sejiran. Itu ikhwan. Pernah dengarkan istilah ikhwan? Saudara dalam bentuk jamak. Tapi ikhwatun, dia membawa makna asyiqaq, saudara kandung, saudara seibu sebapa. Allah Subhanahu wa taala tidak sebut dalam Al-Quran innamal mu'minuna ikhwan. Tapi innamal mu'minuna ikhwatun. Apa makna ikhwatun tadi? Saudara kandung, adik-beradik, satu ibu, satu bapa. Ini memberi makna kita orang Islam, orang yang beriman Malaysia dengan orang Islam South Africa sama-sama beriman, betul tak macam adik-beradik? Walaupun lain bangsa, lain suku. Kita dengan orang Islam India, kita dengan orang Islam Cina, bila dikaitkan dengan iman yang sama, mereka bagaikan adik-beradik. Tapi kita sama-sama Melayu, kita sama-sama Malaysia, tapi lain agama, lain iman, bukan saudara kita. Walaupun dia berasal dari ibu bapa yang sama. Boleh faham maksudnya? Jadi macam mana kita nak membiarkan saudara kita yang diganyang, yang dibelasah oleh Yahudi, oleh Zionisme. Oleh sebab itu, Ustaz, kalau ingin dengar nanti, dengar pembahasan ini ni pada hari Ahad esok, ya, kuliah duha. Ustaz sudah buat satu kertas nota. Rosak iman jika kita tidak bantu mukmin lain. Rosak iman bila kita tidak bantu orang Islam yang lain, yang seagama. Betul tak? Boleh jadi rosak. Apalagi bila kita dah memahami hakikat dua kalimah syahadat. Jadi sekali lagi, memahami firman Allah. Tolong ulang sekali lagi. Innamal mu'minuna ikhwah. Sesungguhnya orang beriman itu adalah bersaudara. Kita lihat dari sudut mengapa dia dikaitkan dengan innama. Kita dah bahas. Mengapa Allah gunakan ikhwatun, bukan ikhwan. Kita juga dah faham. Coba lihat betapa hebatnya bila kita faham Al-Quran. Betul tak? Dia boleh membentuk agama kita menjadi agama yang lebih sempurna. Hadirin dan hadirat, Ustaz kira masa sudah habis. Kalau ada yang mau diteruskan atau ingin bertanya, silakan sebelum kita masuk sesi berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz, masih sebenarnya memang ada, memang tanya tapi pun dengan lapar. Jadi kita saya bawa kan minum dulu.